Пааркаҕа сибиэһэй салгыҥҥа фехтование дьарыга. Уоллаах кыыс шпаганан киирсиигэ бастакы холонуулара. Тренер Николай Матаннанов оҕолору сөпкө хамсаныыга, туттууга, хаптыыга эрчийэр. Бу көрүҥҥэ хас биирдии хамсаныы эҥкилэ суох чопчу, чуолкай, түргэн буолуохтаах. Ну, фехтование развивает. Фехтование координацияны, күүһү-кыаҕы, реакцияны сайыннарар. Оҕолор олус сөбүлүүллэр, кинилэр доруобуйаларыгар бэрт туһалаах. Фехтование омос көрдөххө аҥардас шпаганан киирсии курдук. Ол эрэн бу спорт киһи уопсай туругар олус көмөлөөх. Хамсаныыга бары былчыҥы үлэлэтэр, тыынар, сүрэх, тымыр систиэмэтигэр үчүгэйдик дьайар. Оҕолор спорт бу көрүҥүнэн 7-8 саастарыттан ыла дьарыктаныахтарын сөп. Саблянан анньыр анньыр сөбүлүүр этим оннубун фехтование интэриэһинэн дьарыктанабын. Биһиги республикабытыгар фехтование сонун көрүҥ, онон интэриэс да улахан. Бу спорду манна тэрийии өссө ааспыт сылтан саҕаламмыта. Биллиилээх сүүрүүк, Россия спордун маастара, Сулус спорт кулууп салайааччыта Марфа Пахомова фехтование спордун Саха сиригэр сайыннарыыга күүскэ ылсан үлэлэһэ сылдьар. Хас биирдии спортка результат ирдэнэр дии. Ол иһин биһи билигин набор күүстээхтик набор ыытабыт уонна тренертэн результат күүтэбит. Бастакыннан кытта кыттыахпытын баҕарабыт Дальний Восток чемпионатыгар. Эти октябрь, ноябрь ыйдарга буолар. Хабаровскайга или Новосибирскайга. Билигин сайын буолан дьарыктанааччы аҕыйах, ол эрээри фехтованиенан эрчиллээри номнуо сүүрбэччэ оҕо суруттаран сылдьар. Улахан дьон баҕалаахтарга эмиэ хааччах суох. Эрчиллиилэр дохсун комплекска бараллар. Онон мантан инньэ оҕолорго сүүмэрдээһин ыытыллан, бүтүн дойду таһымыгар үрдүк көрдөрүүгэ, ситиһиигэ дьулуһуохтара. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.